Un omaggio a Salvatore Di Giacomo, il poeta della canzone napoletana, alla festa della primavera della provincia di Roma. Gennaro San Giuliano. Torna a chiovere schiove. Nella sintesi storica fra poesia e canzone, soprattutto quella napoletana, Salvatore Di Giacomo ha costituito uno dei punti più alti. Anzi, la canzone napoletana iniziò ad avere un'alta dignità artistica proprio grazie alla sua poesia. Al poeta napoletano, che seppe distinguersi anche nei libretti per le opere liriche e nella scrittura per il teatro, è stato dedicato un omaggio nell'ambito della festa di primavera organizzata dall'amministrazione provinciale di Roma. Una serata affollata di pubblico nel cortile di Palazzo Valentini, dove Mariano Rigillo e Toni Cosenza, interpreti collaudati di Di Giacomo, hanno animato uno spettacolo dal titolo La primavera nella poesia e nella canzone napoletana. Poesia, la musicalità dei versi. Tutte le doti del poeta si sono ritrovate compiutamente in questa esibizione che ha regalato i ritmi della primavera. Del resto, nominato accademico d'Italia nel 1929, Salvatore Di Giacomo occupa un posto particolare di rilievo nella letteratura italiana, proprio grazie alla fusione fra parola e musica. Importantissimo, il bicentenario della rivoluzione napoletana. Siamo in piazza Mercato e oggi è un centro di attività commerciali molto importante. Un tempo però teatro di tristi eventi. Qui hanno perso la testa, è un modo eufemistico di dire la cosa, Corradino di Svevia, briganti famosi come Michele Pezza, però ci sono state persone anche più nobili, illustri personaggi come Domenico Cirillo, Mario Pagano, patrioti che si concedevano l'onore di precedenza per salire sul patibolo. Non ultima Eleonora Pimentel Fonseca, scrittrice e grande figura intellettuale che salì al patibolo con grande dignità. Siamo nel cuore pulsante di Napoli, piazza San Domenico Maggiore. Molti turisti giapponesi, francesi, americani, e questo ce lo confermava Mario Pagliari, presidente dell'Associazione Albergatori Napoletani. Sono con Giulia Parente, assessore al turismo del Comune di Napoli, a cui chiedo subito, va bene Natale e Capodanno, ma per i prossimi mesi? Ma adesso lasciateci un attimo godere i risultati raggiunti in questo Natale che è appena trascorso, che ha visto presenze incredibili di visitatori, e per i prossimi mesi un'offerta turistico-culturale vastissima, variegata per tutti i gusti, che vedrà come culmine e come evento centrale le celebrazioni del bicentenario della rivoluzione del 99. Insomma, Poi c'è un sottile filo che Esatto. unisce la musica popolare in tutte quante le nazioni del mondo. E Tony. pensa, si concluderà a Natale in Martinica, Fort France, nell'ambito del Carrefour Mondiale della Però, Chitarra. Se serve un accompagnatore, perché sono bei posti. Cosa ascoltiamo quest'oggi? È tutta una serie, un sunto, oh, un piccolo sunto di quello che andremo a presentare mercoledì Bene. sera a Bastia Umbra. Toni Cosenza, Otello Profazio. Se tu cavaliere la faccia nera, non sa via la piazza, si faccia tutto po', po', non faccia tutto po', po'. Se tu principessa conosci la principessa, piazza via, pressa, si faccia tutto zuz, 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 po', po'. Se tu cavaliere non mi importa, non è vero, non mi fai gli curta, po', po', non mi fai gli curta, po', po'. C'era una volta un re di fe biscotti e mane, stu re di fe biscotti e mane, aveva una figlia per figlia biscotti e mani. Sta figlia per figlia biscotti e maniglia, aveva un uccello per fare biscotti e manella, un uccello per fare biscotti e manella, un giorno ci figlio di mani, la regina per fare biscotti e manella. Allora re per fare biscotti e maniglia, e bando, la trova l'uccello per fare biscotti e manello, la regina per fare biscotti e manella, chiede una sua figlia per figlia biscotti e maniglia per un vecchio babuso biscotti e manuso, ma già dare la news, trovava l'uccello per fare biscotti e manella, e io tornai e disse, vorrebbe fare biscotti e manella, trovai l'uccello per fare biscotti e manella, e ora dama tua figlia per figlia biscotti e maniglia per scusa, la figlia per scusa, la figlia per scusa, e s'annacava tutto. Vorrebbe fare biscotti e manella, si pigliava l'uccello per fare biscotti e manella, te vane, poi ci disse, vattindi brutto babuso biscotti e manuso. Mangiatari alla news e ci ettavano un gran puntatone lo fece arrivare a Brancaleoni. Ci ettavano un gran puntatone lo fece arrivare a Brancaleoni. E lo guaracino che lleva per mare la venne voglia di censurare, se facette un bello vestito di scarpe di spina pulita pulita con una parrucca tutta ingrifata, la ziarella imbraciuliata con lo chapeau con le pusine di montagna resa fine fine, con le cazzone di rezza di punna, c'è il faccione di bella di punna, e sciammeria e sciammerina, raia che fila di voglia marina con bottuna e bottonera. E non ci danno niente, ma solo fatica, ci mangiamo pane e cipolla, solo per ci mangiare. E non ci danno niente, ma solo fatica, ci mangiamo pane e cipolla, solo per ci mangiare. A domenica quando è festa non ti puoi riposare, a raccogliere pomarole come si può campare. A domenica quando è festa non ti puoi riposare, a raccogliere pomarole come si può campare. Una montagna una vimma fatta, che bella sulla guarda, Pomarola da San Marzano, pronta per cucinare. Una montagna una vimma fatta, che bella sulla guarda, Pomarola da San Marzano, pronta per cucinare. Quando arriva sto mio signore col treno a carica, dice prezzo non è buona la vimma rotonda. Quando arriva sto mio signore col treno a carica, dice prezzo non è buona la vimma rotonda. Tiramelo sta bella canzone, 30 lire ci vanno da E peschiamo sotto calore, hanno voglia sempre città. Tiramelo sta bella canzone, 30 lire ci vanno da E peschiamo sotto calore, hanno voglia sempre città. Questi quattro mari in cielo come sanno approfittare.